Cakuat hnih Timote dal hnih relnak pakhatnak in relnak pakulnak tiang tuzan ah nan sinah Pathian bia chim dingin thlacamnak ka ngei i kuat hnih Timote hi a tuanbia tawite ka chim a si siah cun Paul nih a hnu bik ca a kuatmi vialte lakah a hnu bik ca a kuatmi a si ti hi cinken awk a tlakmi a si. Rom thong i a tlak lio i a hngawng an tan lai te ah a donghnak i a thih lai te i a ṭial takmi a si. Ho sinah dah a ṭial tiah cun a fapa Timote sinah a ṭial i a fapa Timote hi mino deuh ṭhirual kum tlawmte mino te pastor kan ti lai maw, evangelist kan ti lai maw, thawngṭha a chim cuahmah mi tlangval no te sinah thlarau lei a pa a simi Paul nih a thih lai te ah biaro a vuih takmi a si. Nena hin kan caan a dong ding khi siseh law, biachimnak tawite khi ngei u selaw, fanu le fapa sinah siseh, cun Khrihfabu sinah siseh law, zei bia hi dah kan tantak ve hna hnga ti hi khuaruahhar taktak a si. Paul nih a fapa Timote sinah bia a tantakmi hi tuzan ah nan sinah nolh ka duh. Paul nih zei ruangah dah thong ah thlak tiah cun Nero nih thong ah a thlakmi si. Nero hi Khrihfabu zumtu vialte hna hremtu, dotu siangpahrang pakhat a si. Amah sunparnak kawl a duh caah Rom khualipi kha mei in a duah i a kang ciammam i vutcam ah Rom khualipi ai can lio caan ah anih cu nuam takin hlai sak i khua sai a kangmi kha zoh ti si. Cu Rom khualipi a kangh dih hnuah amah nih a duah komi kha Khrihfami a puh hna i Khrihfami nih kan khualipi an duah tiah bia kha a mer ciammam i Rom mi vialte nih Khrihfami hi kan khualipi a duahtu a hrawktu tiah an hmuh hna i an hrem ciammam hna i cu hremtu vialte lak i hremtu khawngsawng milian ngan cu Nero a si. Cu Nero nih cun lamkaltu vialte kha a tlaih hna i zumtu tam tuk a thah hna lengah Paul zong thong ah thlak ve i atu tan Paul i thong a thlak hi a nung in ka luat ti lai lo ti ai hngalh i a thih lai te ah a donghnak bik i a siaherhmi vialte a fapa Timote sin i bia a cahmi a si. Dal hnih relnak pakhatnak kan zoh siah cun Paul nih a fapa Timote kha thawh i, "Maw ka fapa, Jesuh Khrih ve Jesuh Khrih chung i a ummi Pathian vel ah khan na ke kha ṭhum law ṭhawng ngai in rak dir law," tiah a ti. Tuzan i langhter ka duhmi cu a tlang i ka tar a si siah cun ministry and minister ti hi a tlang ah tar ka duh i ministry ti cu Pathian rianṭuannak, minister ti cu Pathian rianṭuantu, Pathian rian Pathian rianṭuan le Pathian rianṭuantu ti hi tuzan ah langhter ka duhmi si. A tlang pathum ah ka ṭhen lai i rianṭuannak i a foundation hi zeidah a si? The foundation of the ministry ti hi pakhatnak ah chim ka duh. A pahnihnak ah ka chim hnga dingmi cu what is the ministry? Pathian rian kan ṭuan ti hi a zei khi dah Pathian rian cu si? Pathian rian kan ṭuan kan ti lengmang mi hi Pathian rian cu kan ṭuan cio i a zei khi dah a par bik cem nih a hei sawh duhmi Pathian rian ṭuan set hi a zei te khi dah si ti khi a pahnihnak ah chim ka duh i a dot thumnak i biapi tak i chim ka duhmi cu the characters of God's minister ti chim ka duh i Pathian rian a ṭuantu vialte hna nih kan ziaza kan nunphung hi zeidah a si awk si ti hi tuzan ah thil pathum langhter in ministry and minister tiin a tlangtar in Pathian bia chim ka duhmi si. A pakhatnak i chim ka duhmi cu the foundation of God's ministry ti hi pakhatnak ah langhter ka duh i Pathian rian kan ṭuan tikah zei hi dah a foundation a si awk a si ti hi tuzan ah pakhatnak ah nolh ṭhan ka duhmi cu si. Paul nih a fapa ca kuat tikah, maw ka fapa, kei nih cun kan thihtak cang lai i nangmah lawng mino te na si i hremnak tampi lakah, dodalnak tampi lakah, harsatnak tampi lak i Pathian rian na run ṭuan lainak ah hin na foundation a ṭhat lo siah cun rian na ṭuan lio cuahmah ah na pur te lai i na rianṭuannak hi a dongh tiang a hmunh lai lo caah foundation ṭha te na ngeih a hau i Pathian rian na ṭuannak ah foundation felfai te na ngeih lo ahcun na chan chung Pathian rian na ṭuannak ah na hlawh a tlin lai lo caah Pathian rian na ṭuannak ah hin foundation felfai taktak na run ngei lai a ti i a pakhatnak bik ah a kechiahnak hnga ding i foundation kha a chimh tak. Paul nih a timi cu maw ka fapa Timote, Pathian rian na ṭuannak ah hin na kechiahnak foundation hi na fimnak le na fim lonak ah si hlah seh, phungchim na thiamnak le thiam lonak ah si hlah seh, na nonak le na tarnak le na ṭhawn le na dernak ah hin na foundation hi na chia lai lo i na hmang lai lo i na foundation cu na awngmin le awngmin lo zongah si hlah selaw Pathian rian na ṭuannak i na foundation na kechumhnak i na hman hnga dingmi cu Jesuh Khrih i a ummi Bawipa vel ah khan na kehlei ke he na orhlei ke he na chiah lai i Bawipa vel chung bak ah na ke na chiah lai i Pathian rian na run ṭuan a si siah cun harnak na ton len zongah, nganfahnak na ton len zongah Bawipa vel cung i foundation na chiah a si siah cun a dongh tiang zumh awk tlak tein a rian hi na ṭuan kho lai tiah a ti i a pakhatnak bik ah maw ka fapa Timote, Pathian rian na ṭuannak ah na kechiahnak hi run i palh lai ci. Awngmin le awngmin lo zongah chia hlah, hlawhtlin le tlin lo zongah chia hlah law Bawipa nih a vel ruangah a ka kawh i thawngṭha ka chimter ti kha na run philh lai lo i Bawipa vel cungah na ke na chia i foundation a dik a hmaanmi na ngeih siah cun na rianṭuannak hi a dongh tiang a hmunmi si lai tiah Paul nih Pathian rian kan ṭuannak i foundation kha a fapa a chimh. Efesa dal thum relnak pasuihnak zongah amah Paul pumpak zong nih tehte a khanmi cu Pathian nih a rianṭuantu ding i a ka kawh hi zeidang ruangah si loin vel a ka ngeih caah a rianṭuantu a ka kawh ti hi Paul nih atu le tu a chim zungzal. Bawipa nih vel a ka ngeih caah phung a ka chimter timi sullam cu ka thiam caah si lo, hawi ka lonh hna caah si lo, a ka zaangfah ca tu ah, a ka dawt tuk ruang ca tu ah rian a ka fialmi ka si i ka tlin lai lo le ka awngmin lai lo le hawi ka tluh lai lo a hngalh ko buin ka santlaih lonak vialte a ka hngalh bu ah Bawipa nih a ka dawt i vel a ka ngeih ca tu ah a rian a ka kawh ti hi Paul nih a chim zungzal atu le tu hi. Korin khua lu ah hin Paul hi a thin a phang tuk ve i Paul nih Korin khua a kal tikah Korin khua cu mifim umnak, mirum umnak a si caah Paul nih Korin khuami hna timi hna cu nan sin i ka rak rat i thawngṭha ka chim ah khan ka ral a ṭha lo e ti ka ther ve, ṭihpa bu bakin nan khua ka ra i thawngṭha ka chim e ti. Cun ka sermon vialte kha rak ngai u law biadawh pakhat hmanh ai tel lo i ngaih nuam pakhat hmanh ai tel lo a ti. Cun nanmah rengreng zong hi mifim nan rak um ve lo i Bawipa nih vel an ngeih hna caah mifim ningzahtertu dingah mihruttu an thim hna i cu bantuk cun keimah zong hi biachim thiam ka si lo i biadawh ka ngei hlei ve lo i nan sin i ka rak rat i thawngṭha ka chim ah hin kai bochanmi cu thlarau rianṭuannak kai bochan i thlarau rianṭuannak bochan in nan khua le nan ram i thawngṭha ka chimnak a ruang cu nan zumhnak hi thiamnak ah a ṭhumh lo nakhnga ding ca le nan zumhnak hi minung fimnak ah hram bunh loin thlarau tu i hram a bunh khawh nakhnga ding ca Bawipa nih mithiam tampi lakah mithiam lo pa keimah hi a ka thlah i nan sin i thawngṭha ka chim ah hin ther le phang bu he thawngṭha ka chim tiah tette a khan bantukin a fapa Timote zong bia cahmi cu na pa keimah zong hi thiamnak zeihmanh a ngei ve mi ka rak si lo i ther le phang bu in na a bia ka rak chim ve i cu bantuk cun nang zong Pathian rian na ṭuannak ah hin zeitik hmanh ah nangmah le nangmah nai zoh lai lo i Bawipa vel kha na zoh lai i na ke kha Bawipa vel ah na chia lai i na ṭhutnak le na dirnak na hramthlaknak hi Bawipa bia Bawipa vel ah siseh tiah Paul nih thazaang a pek. Pathian minung hna Bawipa rian kan ṭuannak ah hin minung kan tlawmtam zong a biapi lo. Chawlava tlawmtam kan ngeih zong a biapi lo. Hodah degree a ngei ti zong hi a biapi lo. Pathian rianṭuannak ah degree hi a biap san a tlai ngai nain a biapimi si hrimhrim lo. Fimnak nakin thlarau a biapi i chawlava nak nak zong in thlarau a biapi i zeizong vialte nak nakin Bawipa nih a rian ṭuan ding i mi a thlah le a fial tikah hin mithiam lo a kan thim tawnnak le santlai lo rian a kan khinh tawnnak a ruang cu amah thil ti khawhnak i rinh in a rian kalpi hi a duhmi a si caah kannih hi cu biadang ka chim ahcun namuna in fial sawhsawhmi kan si. Rian a limtu taktak cu amah Pathian a si hi nan run philh lo a si siah cun na awng min lo zongah zeitik hmanh ah lungdongh na ngei lai lo. Na awng min lo zongah Bawipa, ka awng min lomi hi na hngalh ko buin vel na ka ngeih cah na rian ah kawhmi ka si cah na ti lai. Zeitik hmanh ah na lung a dong lai lo. Bawipa rian kan ṭuannak i kan lung a dongh tawnmi khi Bawipa nih a thiam rua ti a ka ruah i a ka kawh i ka thiam taktak ti lo tikah tiah kan ti i kan lung a dong tawn. Pathian minung hna, a rian kan ṭuannak i kan lung a dong lo i a dongh tiang kar kan hlan khawh nakhnga ding caah nangmah le nangmah run i zoh hlah. Bawipa vel kha zoh law, Bawipa, na rian ṭuan ding in na ka kawhnak a ruang cu na ka dawt ca le na ka zaangfah ca pei na hei ka kawh ko cu, san ka tlaih lo vialte na hngalh buin pei rian sunglawi na ka khinh ko cu ti hi na run philh lo ahcun Bawipa rian hi vawlei hi na nunnak a liam tiang zumh awk tlak tein na run kalpi ko lai ti hi pakhatnak ah Pathian rian kan ṭuannak i kan keṭhumhnak hi zeitik hmanh ah kan fim kan thiamnak, kan chawl ah kan va, kan degree le kan tlawmtam ah si loin Bawipa vel ah kan ke run ṭhum tawn hna u si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak ah chim ka duhmi cu zeidah Pathian rian cu si? What is the Lord's ministry? Pathian nih rian a kan khinh tikah Bawipa rian ministry ka ngei e, ministry ka ṭuan e kan ti lengmang mi hi a zei khi dah ministry cu a si? Relnak pahnihnak ah Paul nih Timote bia cahmi cu, maw ka fapa, tette tampi lakin na theihmi Pathian bia biatak vialte kha zumh awk a tlakmi hna sinah na hei chanh hna lai i Pathian bia ka sin na theihmi vialte kha zumh awk a tlakmi sinah passing na hei chanh hna lai i cu zumh awk a tlakmi vialte hna nih cun midang sinah passing an chanh hna lai e ti. Cucaah cun Pathian rianṭuan timi cu na theihmi Pathian bia midang sin i passing chanh khi Pathian rian cu a si. Pathian bia midang sin i passing chanh lengin rian dang pakhat hmanh Bawipa nih a kan khinmi um lo. Bible sianginn kan ngeihnak a ruang cu Pathian bia passing a chan zia kan thiam khawh nakhnga ding ca si. Zeidang zeidang ministry kan ngeihmi vialte hi a phunphun sihmanhsehlaw a par vun sum vun zum i a surlupi a dirpi mi cu ni na ka kenmi Pathian bia a thei lomi hna sin i passing hei chanh hi Pathian nih ministry a timi cu a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Hika hi CEC Khrihfabu hi Khrihfabu dang zong nih an kong nan ceihmi ka theihmi pakhat ka duh ngaingaimi cu CEC cu thawngṭha chimtu an kawh lengmang hna tiah nan ti. Cute cu anmah nih an chimmi si loin a dang unau pawl nih nan chimmi ka theih i cucu a sunglawi taktak i zeidah an tuah tiah cun thawngṭha passing chanh khi si. Pathian nih Khrihfabu a derhmi hi Khrihfabu ṭhawng pin um i inn ṭhaṭha sak i motor ṭhaṭha ngei i zung dawh taktak ngei i ṭhutden ai mermi cungah her luaimai in pastor pawl ṭhut hi Khrihfabu Pathian nih a derh tikah ai tinhmi si lo. Pathian nih Khrihfabu a derh tikah ai tinhmi cu thawngṭha Khrihfabu nih a kenmi biatak kha midang sinah passing chanh kha Pathian nih ministry a timi si. Thawngṭha passing chanh leng in rian dang pakhat hmanh um lo. Amah belte cu thawngṭha passing kan i chanhnak ni biuha tu cu chan le minung hi kan zer kan sual tuk caah ni a phun. phunphun kan hman bia tu si. Bawlung zong in thawngtha passing na chan men lai, a phunphun in passing na chan men lai nain ministry timi cu zeitik hmanh ah thil dang si loin Pathian bia kan kenmi biatak midang sin i hei chanh chin kha Pathian nih ministry a timi a si ti hi tuzan ah chim ka duh i nan nih tah ministry nan ṭuan maw? Ministry nan ngei maw? Nangmah pumpak in tah Bawipa rian cu na ṭuan maw? Bawipa rian cu kan kenmi biatak kha midang sinah mah le khap le ti khawh ning cio in thawngṭha passing i chan hi Bawipa nih a kan fialmi a si. Tu hi keimah hi CBC ah Chin Baptist Convention ah GS ka ṭuan i kum hnih ka tling deng cang i ka zung kai hi zarhkhat fai sarua te ka ruai thlakhat zong zung ka kai lai lo. Zeidah maw cucu GS a ṭuanmi nih zeidah na tuah nan ka ti lai i cycle cungah ka ṭhu i khuate ka tlawng zungzal ko. Atu i Australia ram ka rat hi kai dinh a si. Atu hi kai dinh tabaw khi si. Lailei kan um ah hin zarkhat hmanh din loin inn kua hra umnak ah kan kal, inn 20 30 deuh zong ah kan kal. Atu tan i phungchim a ngaimi nan va tam ve. Voi dang ka phungchim sin ahcun nan tam taktak. Khuate hna i crusade kan tuah ahcun 20 30 hna an si. Ni a linh ning linh ning cu kan ko ne hrawnghrang i crusade vun tuah. Pakul 30 an vun si. Ani cu deika ten rian an ṭuan i pahra tiang pahra khan an i ti zanlei pathum an tho ṭhan i zanlei palin lo ah kal phun an si. Phungchim tu kan vung chuah tikah zingka tein lei ah an va kal lo an kal i an hung tlun khan thaithaw nei an i kholh i an ih ṭem bak ah khan thawngṭha chim si. Ah, men lo taktak si. Mah zong um hlah, lai chim bak in chim si. Ka, ka au deuhdeuh ah hin a thlim deuhdeuh hna. Ka au deuhdeuh ah a thlim deuh hna. Zeicahtiah cun an i ṭem bak a si ve tikah khan mawhchiat awk kha ṭha lo. Chun 12 pakhat pahnih cu Kawl khuate Laimi vialte Kawl paw zong an i te zanlei ni nem ah rianṭuan ah an pawh caan a si. An i dinh caan bak ah thawngṭha kan chim tikah cun special taktak si. Pakul 30 an si nain a ṭhang ṭhang khawh an si. An keng ka vun tongh hna chawng bak hi an mit an vun i au i an mit an i au ko bu hin an chunglei in an i hngelh. Amen lo taktak si. Zeidah tette khan ka duh tiah cun Pathian nih ministry a rian a kan khinh tikah cu a rian cu zeidah si tiah cun thawngṭha kan kenmi kha minung pakhat pahnih sin tal ah nuhmei tal ah tar sin tal ah mino tal sin ah ti passing kan tuah peng hi a rem zongah siseh a rem lo zongah siseh passing kan tuah hi Bawipa nih ministry a timi si. Hi leng hin rian dang zeihmanh um lo ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Paul nih a fapa Timote bia a rohtakmi le a siaherh tukmi cu keimah ka thih hnu hin keimah bantukin thawngṭha chim huam hi an rung um ti lai lo ti hi a celh bakin a celh lo i kei cu a rauh hlan ah ka hngawng an ka cik lai i chunzan in thawngṭha chimmi pa hngawng cik ka si hnu hin keimah bantukin thawngṭha hi passing nan run i chan ti hna lai lo ti ka phan tuk caah maw ka fapa Timote biacah kan duhmi cu ka sinin Pathian bia na theihmi vialte hi zumh awk a tlakmi sinah na hei chanh hna lai i cu zumh awk tlak pawl nih cun midang sinah an chim chin lai ee ti. Nihin Laimi nih kan hngalh lomi cu thawngṭha chim hi evangelist le pastor ca kan ruahmi hi kan i palh taktakmi si. Thawngṭha passing tuah cu zumtu vialte kan rian a si ti hi na rin philh lo dingah ka duhmi si. Zan kha zong tete ka khan cang rua te ka ruah i fanu le fapa pali kan ngei i pa pakhat le nu pathum kan ngei i a hniang bik tu hi cu a kong ceih awk a tlak lo i kum nga kum ruk lawng a si caah pathum hi Pathian dawtnak an thei tiah a nu le pa kanmah nih cun kan ruah. Hi khamhnak kong hi an i fiang ngaingai tiah kan ruah i an chunglei in zeitluk in si tu kha cu thlarau le anmah lawng nih an va hngalh hnga i sinain nu le pa nih bia kan ruah hna Pathian bia kan chimhnak hna hin upa pathum hi cu khamhnak hi an i fiang bak tiah kan ruah i a u le pahnih keimah tette khannak in khamhnak an co i a hniang changtu hi an nu nih keimah nih ka tlaihmi si tiah ti. Ka nawl kha ai cawn ve i a ṭa te kha Pathian bia ka ruah a pian thar tikah eh a pa lawng nih maw kan fale hi thlarau na hrin hna lai ti khual ka tlawn ka ra khan a chingkong ka lak a chimh lengmang ve. Kan fanu a hniang deuh, a u deuh, a hniang bik u a lai ka ti lai cu palian si ca khan chim awk ah kai lak lo i a nu lak i a lai nu hi amah tette khan nakin khamhnak a co tiah kan ruah i a nu bia halmi cu ka nu macalawng cu khamhnak co dingah a za ko ti tiah a ti. A ka hin Pathian dawtnak hi a lang i a ṭa nih tlawmpal te a nun ai dawh lo ah hin a naute nih cun a ka ṭa ah piangthar na lo lo e tiah ti. Voikhat cu ka fapa te kha kum kua si i ai chawhnak ah mi nih kunyat te khin rak pek, kunyat kunya hnah te khin rak pek i a ei i a nau nih khan kha ka ṭa ka pa ka chimh lai kha kunya Satan thilri, Satan eidin mi na ei kha tiah ti. A ṭa kha lungre thei tuk i keimah chimh ding kha le a ṭih i ka nau ka pa cu ka chimh piak duh hlah tiah ti. A nau nih timi cu ka ṭa ka chimh lo zongah van ah he na eimi vialte kha a lang dih thotho lai tiah a nau te nih khan a ti. A ṭa nih lehmi cu ka nau a si hmanh ah van thamtham ahcun sual biaceihnak um ti lo i zeihmanh poi lo tiah ti. Zeidah ka chim duh tiah cun an ta rual bia an i ruahmi le khamh an fiannak kong kha fawh nan sinah tette khan ka duhmi cu si cu. I phungchim le thlarau tlau tlaih ti hi pulpit cung nakin a ṭha deuhmi cu inn coka rawl ei pah tidin pah si hi nan fial hlan lo paohpaoh ahcun zeitik hmanh ah cu Khrihfabu cu a ṭhawng kho lai lo. Hi pulpit cung hi thlarau tlau tlaihnak hmunhma pakhat a si ve nain hi nakin a ṭha deuhmi cu nan inn chung tang bak kha cu hmanh ahcun nan fale tete kha kum 12 an til hlan an no lio te khan chim hna law hi pawl an lung a fim tuk i kanmah evangelist pawl le pastor pawl hmangin maw pianthar tar hi siang hna lai u ci. Tisa nan hrin hna bantukin thlarau bakin nanmah nih nan hrinmi hna fanu le fapa si hi nan thlacamnak siseh law an ngakchiat lio te nan chimh hna cun an dihlak bakin an piangthar hrim lai i nun cawm sawsawh lawng hi hi Khrihfabu han a si cang awk a si. Kan inn chung tang bak ah piangthar nu le pa nih cun kan fale sinah thawngṭha hi passing kan chanh hna bak awk a si. Muslim kong hi a caan caan ahcun vale la pau law ṭha rua te ka ruah i Muslim kong hi Muslim pawl sin hin cawn awk thil tampi kan ngeihmi a um. Khrihfami nih Muslim ngakchia cu nawl an ngai tuk i nakhan mu an ngei taktak. Nitlak ram an um zongah mirang nun an i cawn nai sai lo. Zia kan nih hi kan umnak minung saṭal in ti hin kan um dih. Muslim pawl cu ram kip i an vei zongah an nu le an pa cawnpiaknak tang zeitik hmanh ah an luat lo. An fale kha an ngakchia tein an zumhnak vialte kha bakhaih in an khaih hna i an zumhnak hi an hung tlanval an nungak ah hin fiang tein an hngalh dih. Pathian minung hna, Khrihfami zong Bawipa nih rian a kan khinhmi cu thawngṭha passing chanh hi a si. Paul nih Rom khua a kal lai ah tete a khanmi cu I am ti hi voi thum a hman i lai cun ka ka kan ti lai cu. Paul nih voi thum a hmanmi cu thawngṭha passing chanhnak ah leiba a ngeitu ka si a ti. Leiba ka ngei a ti cu leiba a ngeihmi cu mi vialte sin i thawngṭha va chimh ding le passing va chanh ding hi leiba ka ngeihmi cu a si e ti. A pahnihnak i ka hman ṭhanmi cu thawngṭha chim ding ah hin ready bak ka si tiah a ti ṭhan i thawngṭha chim ding ah timhcia bakin ka si. Thawngṭha chim cu zeidah timhtuah a hau? Jesuh nih an dawt, na leiba vialte an champiak dih ti khamhnak thawngṭha chim cu timhtuah zong a hau lo i kan co komi a si caah cu kan co komi thawngṭha cu kan umkalnak ah tette kan khaan i passing kan chanh peng ding hi a biapi taktak. A pathumnak i ka hman ṭhanmi cu thawngṭha hi zeitik hmanh ah ka zahpi lo e ti. Thawngṭha kan kenmi hi zahpi hrimhrim loin passing chanh ding hi ka duh taktak. Rengku nih Pathian rian a ṭuanmi kan u le kan pa pawl nih tette an khaanmi cu Rengkun i ministry kan thok ka te ah hin an ti. An si rak fak tuk hna i track an rak i put i thawngtha gospel ṭialnak thawngtha an rak ṭialmi kawlca ṭialmi tete catlap tete kha kan i put i hmanlung chung bak ah hmanlung cu kan i tlaih i kan thlan he bak kan vak i track tete kha he tiah nihin i Rengkun i founder an timi hna nu le pa kan ruahmi hna pawl khi cet tak ah khuan rak sa i deu tang ah khuan rak sa i hmanlung bak ah hin track kan rak phaw an ti. Nihin an tuah ti le tuah ti lo tu cu ka hngal lo i an nun hram thoknak kha tete vun lak ta ka duhmi cu si. Pathian rianṭuan nih a langhter duhmi a zik cu kan kenmi thawngṭha kanmah le kan khap tawk cio te passing chan hi Pathian nih ministry a timi cu a si. Na kenmi thawngṭha hi tette na khang ve lai lo maw? Na hawipa sinah na phuang ve lai lo maw? Mi thangchiatnak tu cu ho fial loin na chim huam ngai. Kan nih Lai nu pawl cu inn khat ah nan va leng i aw na thei ko lo mei sui nu aw na thei ve maw tiah mi ṭhatlonak kan vun chim. Kan mit hi ti te a dulmi zong kha mi ṭhatlonak kan vun theih cun kan mit kha ai reng i kan sei un sa em em i Bawipa nih a bia chim a kan fialmi tu cu ka thih hi kan lo i thawngṭha na chim na chim ahcun kan thah lai tiah kan ti hna selaw hi tluk bak hi kan si. Atu hi thawngṭha chimmi paoh cu thah nan si lai kan ti hna selaw thah dingmi ahohmanh nan um lai lo. Zeicahtiah cun thawngṭha chim hi kan rian, Bawipa nih tuah hna seh kan timi ministry a si kan fian lo caah a si. Pathian minung hna Khrihfabu a dirka te ah thawngṭha chimtu a cheukhat hi hika hin an vih hna i nat an rak hrenh hna dawkaw. Thawngṭha an rak chim i an rem an rem an rem hna, an thlauh lengmang hna. A donghnak ah cun hika hna hi an vih hna i thirlin in nat an hrenh hna, bawl an hrenh hna. Zeiruangah thawngṭha an chim peng caah si a cheu cu an lei hna dawkaw an rak tan hna. Kannih zeihmanh zalong tein thawngṭha kan chim khawh lio caan ah hin ziah na fanu na fapa na innpa na chakthlang na rianpi na rianṭuanpi hawi sin tal ah hin tette khang in thawngṭha hi na chim ve lo ti hi thazaang pek kan duhmi a si. Pathian nih ministry a timi cu thawngṭha chim, thawngṭha passing chanh hi a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh. A pathumnak i biapi deuh i langhter ka duhmi cu characters of God's minister ti hi langhter ka duh i Pathian rianṭuantu hna cu piangthar vialte cu passing chantu kan si caah cu thawngṭha passing kan chanhnak ah zei bantuk zia le lungput kan ngeih ah dah thawngṭha passing kan chanh lai ti hi tuzan ah a pathumnak ah langhter ka duhmi si. Na Bible na rak zoh siah cun relnak pathumnak ah maw ka fapa Timote, harnak hi fak pin na tuar ko lai i harnak na tuar tikah na mitthlam ah cuang hnga dingmi cu Khrih ralkap ṭha bantukin ralkap bak kha na mitthlam ah cuang lai i ralkap nih a bawipa lungton ai zuam i a captain nih kal a ti ahcun a kal i kal hlah ti ahcun a kal lo i a captain lungton ai zuam bantukin nang zong na captain a simi Jesuh lungton i zuam buin passing na chanhnak ah thawngṭha passing na chanhnak ah retheih thabatnak hi ralkap ṭha bantukin in i zuam ko tiah a pa Paul nih a fapa Timote hi harnak a ton tik fate a mitthlam i cuang ding a tarpiakmi cu ralkap a si. Ralkap nih bia an hman bal lomi le sorry ralkap nih an hman zungzalmi biafang cu Kawl holh ka chim ahcun hauhkeh ti lawnglawng hi si. Ralkap nih biadang zeihmanh an ngei lo. An captain nih kal an ti ahcun hauhkeh ti lawnglawng si. Ra an ti si le e ti lawnglawng si. Ralkap nih biadang zeihmanh an ngei lo. Ralkap ṭha cu an bawi le nih kal an ti ahcun an kal, an tih zong an kal, an rawlṭam zong an kal, ni ni linh hna zong an kal, an kan tei bak i tutan cu ka thi lai ti an hngalh zongah an commander pawl nih kal an ti hna cun an kal. Paul nih Timote a mitthlam ah cuang seh ti a duhmi cu na bawipa captain na Jesuh nih thawngtha pa sing chan an tinak ah harnak na ton zongah na chanh ṭhiamṭhiam hna lai, na rethei zongah na chanh ṭhiamṭhiam lai, na tihal zongah na chanh ṭhiamṭhiam lai, na lungduh in thil a kal zongah na chanh lai. Thawngtha pa sing chanhnak ah ralkap bantukin. tasa na ngei lai i ngol loin thawngṭha passing na chan lai a ti. A mitthlam ah hin ralkap a cuanter tawn. Nai Philippine ka kal cu ralkap le palek pawl sinah biachimnak ka ngei i Pathian hi a ṭha taktak i Philippine i Manila khuapawng te myone pakhat ah palek pawl vialte kha meithal kah an rak i zuam i cu meithal kah an i zuamnak ah cun supe puai khi um i ralkap bothum in a cung le an pu le vialte kha bawlung kun khat in minung 200 dengmang an tan si i chi an tet i ka hin sin cungah an pu le pawl khan ṭhu i ani Philippine ram cu Khrihfa ram an si caah cu palek te hna meithal kah i zuamnak zongah cun thlacamnak le Pathian minung hna a caan ah sawm hi an phung a si caah cu puai cel ngel ah cun an ka sawm ve i palek pawl cu bothum i a tanglei vialte le tatta pawl vialte cu sin cungah kan nih kha pungsan ngai cun kan ṭhu. Kan hmaika cun ralkap le palek cu lan an show i chi an ṭet i laksawng an i pe. Laksawng an i pek dih hnuah Kawlram lei na rami pastor pa nih palek pawl vialte sinah biacahnak kan ngei ta seh an ti. Cu palek bawi pawl le ralkap palek pawl vialte sinah cun Pathian biachimnak ka ngei. Ka zoh hna hin papuar a ho hmanh an um lo. Balah ngei lo a ho hmanh an um lo. An nu pawl zong hi an fit ning chi an tet ka zoh tikah palek vun luh ve le ralkap vun luh ve hi a hiar bak in ka hiar. An ralkap pawl an samat khawh ning an mui cu Philippines cun an hngalh bantukin kanmah he kan i lo ko nain an body a fit ning, an tisai dawh ning, an fel ning, an saṭalh ning hi ka zoh hin palek vun luh khi ka lung ah chuak. Ka mitthlam ah vung cuang ṭhanmi cu kei ṭheo cu ma cu Philippines cun Kawlram ah cun ka vung tlung ta thulh i Hokhat ah ka mitthlam an cuang te cun kan Kawl ralkap pawl kha ka mitthlam an van cuang i kan i kan Kawl ralkap pawl keden phor kho men tete an si le an sikan ngeih lo le Hakha hrawnghrang ralkap an tlun i mi vialte nih kan ṭih dih hna le thlanglei hoi na cun artlau fate kan ram tlangtlatu thil hring ai hrukmi an si ko lai an hei ti hna pawl kha ka vun tuk ton tikah oh zei ruangah dah kan nih ram ralkap le ram ningcang deuh i ralkap hi mete hin an i si hnga ka ti. Kan vun dih cun rawl an vun kan dang i an rawl eimi hi satlang tlang khan tlaih i an rawl eimi ṭhat khawh ning ziah hawi dang ralkap hi mete hin an pek hna, kan nih Kawl ralkap pawl kha pe le ngapi rumro an pek hna ti kha khua ka ruah tikah ka khuaruah hi a tam ngaingai. Zeidah ka vun langhter cun ralkap ṭha kong chim ka duhmi si. Ralkap ṭha cu uar an um taktak. Miphun le ram caah tesa an ngei i tesa a ngeimi ralkap hmuh cu lung a nuam i di zong a riam taktak i upat zong an tlak taktak. America ram ah cun kan i pum ah hin ralkap hi an um i ralkap lak i pastor a ṭuanmi an um i ciwi kan i pumhnak ah ralkap an lu bak hin kan zaten kan dir i thawngṭha chim hnga dingmi ralkap pawl phoi kha kan dir i upatnak kan pek dih hna. Biakinn zong ah upatnak kan pek hna, khoika paoh ah khan a ti hmanh an pioh hna i hera phung an chim. An i dawt ning le an upat hna ning cu zeicah tiah cun zumh awk tlak tein ralkap rian an ṭuan caah si. Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu ka fapa ralkap ṭha bantukin tasa na ngei lai i harnak na tuar zongah tasa na pho bak lai lo i zumh awk tlak tein ummi ralkap bantuk si nai zuam lai a ti. A mitthlam i cuanter awkah chiahpiakmi cu ralkap a si. Ralkap pa pakhat nih ka sinah tete khaan i a hmaanmi a si. Tapung kan tlaih i ti. Tapung pakhat kan tlaih i thah ding a si, interview kan tuah i a lung a khawng tuk i kan halmi a chim duh lo caah meiphu kan kau i kan kam ahcun kan chiah i a ban hi kan leh ti. A ban kan leh i kan nih kha zu kan ding pah, bia kan hal i a kan leh duh lo tuk caah khan a ban tit hi ka tit kha kan hawipa nih khan a hei hleh ti. A nung na cun hei hleh i fithul bakin mei ah khan hei sawh i sur tiah a hmin khan zu he bak kan i meh ti chim. Interview cu an tuah, interview kan vun tuah khan a cil ai pum ai pum i kan hmai khat bak ah phui a kan chak te. Hawi pacang tesan ngeih ning kha langhter ka duhmi si. Tapung an tlaih i a ban tit khan hleh i zu he an i meh i interview an tuah lio ah zeitluk in dah ralṭhat a ci lei pumi a that hlikmi hna kha an hmai khat ten cil a chak hna. Langhter ka duhmi cu tesa a ngeih ning le a miphun le a dirpimi ca hnu a kam lo ning kha fawh langhter ka duhmi si ko cu. Kan i cu thawngṭha tlawmpal kan chim i tlun inn kan vun ngeih deuh lo cun kan kiak kan kawi kan thil ṭha tein tei duh lo ahcun kan ung kan tuak ma cu maw thawngṭha chimtu ma cu maw Pathian rianṭuantu tlun inn kan tlun inn hna nih mithmai ṭhan kan pek duh lo le kan duhmi ti le rawl an an kan pek lo tikah thlarau ai phuang lo hei ti bantuk. Pathian minung hna, Pathian rianṭuantu hi ralkap bantuk bak kan si awk a si. Kan duhmi zong chim awk a si. Tu hi ka tlun inn ah na duhmi chim an ka ti kan ning a zak i eh Australia si ca ka ti ram chene ya in cu thingthei ka duh e kha thingthei ka duh ti hi ka kaan ka keu tuk ca hin ka hun chim dadeng caan hi um tawn. Thawngṭha chimtu hna ralkap dawkaw kan si. Ralkap cu a bawipa nih kal a ti ahcun ti um zong um lo zong ah kal ding si. Tlang ah kai a ti ahcun a celh lo zong ah kai le a celh lo seh lam ah thi seh. Cucu Pathian rianṭuantu hna nih kan mitthlam ah a cuang hnga dingmi si. Nihin Lairam ah ka lungrawh ngaimi cu khuate ah crusade tuahmi an um ti lo. Nanmah ramdang pawl hi crusade sawm hi maw khampah nan hauh lai maw zeitin dik si lai. Ramdang in an kan sawm paohpaoh ah hin nan kan tlolh setsai lo i khuate lei an kan sawm i tlolhmi si ding hi ka zenh taktak i khuate pawl ka timi hna cu khuate i crusade nan ka sawm paohpaoh ahcun zei bantuk khuate hmanh nih nan ka tlolh lo hrimhrim ka ti. Khuate i crusade in ka sawm ah an ka tlolhnak ka thei bal lo. Pathian minung hna thawngtha kan chimnak ah hin kan mitthlam ah cuang dingmi cu ralkap bak kha kan mitthlam ah cuan awk si. Ralkap cu a herh a ti ahcun a bawipa captain lungton lawnglawng kha a ruat i a nupi a philh, a fale kei u sei lo i a bawipa lungton in bawipa rian thawngtha passing a chanhmi hi na mitthlam ah cuang seh tiah Paul nih pakhatnak ah a hmuhsakmi si. A pahnihnak ah relnak panganak ah maw ka fapa Timote thawngṭha pa sing na chanhnak ah a pahnihnak in na mitthlam ah cuang seh ti ka duhmi cu tlik ai zuammi pa na mitthlam ah cuang lai. Tlik ai zuammi an tampi cio nain sikan ning te i a tli lomi cu lukhuh an co bal lo kha na hngal ko lo mei? Cucaah thawngṭha pa sing na chanhnak ah hin sikan a hau taktak e. Sikan ngei loin maw thawngṭha chim lai ci tiah a ti. Pathian minung hna pianthar hlan cu a poi lo. Pianthar cang hnu ahcun sikan ngeih bak a hau. Piangthar lo pawl an pianthar lonak a ruang hi piangthar pawl nanmah hi dawkaw nan tlamak tuk. Sikan zeihmanh kan ngeih lo caah piangthar lo pawl hnabei seinak nun hi kan nun ah pakhat hmanh a lang lo cu. An pianthar lonak a ruang hi tayakhan cu piangthar pawl nan si. Nan pumhtlai si, nan sikan ngeih lo si, pulpit cung nan kai i timhtuahnak ngeih lo si, zeizong vialte ai fon dih i piangthar lo nih an kan zoh ah hin dawkaw kan piangthar lai ti an phan cu. Bia nih al nan theih lengmang ko cu ta, na piantharnak in ka pianthar lo ka duh deuh tiah minung pazat nih dah an in nolh cang. Nangmah na piangthar i hi ti kan si ahcun kan pa pianthar ahcun kan buai lai tiah capo bantuk biatak bantuk an chim voizat dah nan theih cang. Piangthar vialte hna sikan ngeih a biapi taktak. Sikan kan ngeih lo ahcun thawngtha pa sing kan chanhnak ah kan chimmi biatak hi a hmaan a dik ko zongah mi hnabei lung ah sei lo dawkaw pa sing kan chanh tik hna an kan lak piak duh ti lo cu. Sikan ngeih a hau. Hruk ei zeizong ei din cawlcangh luhchuah kan ngakchiat lio evangelist pa a ra i mah cun tete rak khan mi cu kei cu evangelist thawngtha ka chim siah cun nikhat ah nikhat ah lipu dur thum arti pum ruk nifate lipu dur thum le arti pum ruk nan ka din lo ahcun thawngtha ka chim kho lo ti ah Cu bantuk cu rul zong si lo. Nikhat i arti pumruk le lipu dur thum rilmal din ni thawngṭha chim ding si ahcun a mak taktak bak ding khi si ta the lo nih cun sawm khawh ding si lo. Pathian minung hna kan ei kan din zeizong a sa sa a yai zei paoh te ah hin sikan kan ngeih a hau taktak. Midang sinah cun ka chim lo dah fawh kan Khrihfabu thawngṭha chimtu ka timi hna cu khuatelei khua nan tlawn tikah sa hrimhrim maw va ram lai u ci ka ti hna. Ar pakhat an in thah hna khin minung 12 caan thah kha philh hlah u. Inn ngeitu nih ei dih ei dih an in ti hna zongah coka lei ah pasarih pariat zei hngal lo nih an in hngah hna kha philh hlah u tiah ka ti hna. Asinain nannih Australia ca tu cun sullam a ngei ti lo eh khatu kha cu lai lei contact kha ka chimmi a si. Sinain cu bantuk ṭhiamṭhiam in sikan nan herhnak tampi a um ve mi kha nangmah tein nangmah le na chene kha rak i zuh thiam ding si. Pathian minung hna pianthar lo tu ahcun lungzi hngawng i oi zong ah zeihmanh pei lo na kong hi voi hnih zong chim an huam lo a thu san lo oi lawng so na duh si le thap thum zong khan va i ngerh ko va ko zeihmanh a piat na lo pianthar lo ahcun a zei ti va um zong kha na um awk a si ko hohmanh nih voi hnih an in zoh belh in na kong zong an ceih lai lo sinain kan vun pianthar ve cang hnu ahcun vawlei mitphortu kan si caah an kan ngiat peng an kan zoh peng caah sikan ngei bakin kan um hi a biapi taktak te chim ka duhmi si. Kei hi ka lu cu ka upa ngai nain ka thin hi a no ngai ka um tu hin ka thin a no hin an theih lai hi. Cho te hna hin tlik ka hmang atu zong ah hin lai lei ah cun cho hi a tlik bak hin ka tli hau per te hna ka hmang. E ka chim nunak cu ka no rihnak kong kha ka chim bia ka si. Voikhat cu chaklei kan um lio ah kan inn thlang kan inn thirhri kha innpa chakthlang nih an lamh lengmang i lam ah khin lam te ah khan an i ser i mi zong nih hei lamh cio ve ahcun phiatlan a si caah kei zong nih cun ka lamh ve ka kal ve. Voikhat cu thlanglei in phone an kau i phone ra an ka ti inn khan ka vung pet i thirhri hling kha ka lamh ve an per tawn ning cio cun vur ka per i phone tlaih ahcun ka vung kal. Cu kan inn pawng ah cun Kawl pa rak um i a hmaizarh ah lam ah kan i tong i siapa voikhat thirhri hling na per kan hmuh. Siaro nih makaih bu no ho chan si yu po ni khung bi ma tet da siaro nih makaih bu ak ti. Lam ah ka kut a ka tlaih i macun a ka ti aw khua ka ruah mi cu kanmah cangah cun ho zong nih an kan thei in an kan hngal lo kan ti nain vawlei mit phortu pei kan si hi ka ti. A ka timi cu capo khin a ka ti ko na khan saherhnak zong cu ai tel nain ka ruah tikah thazaang tampi ka la i zumtu cu vun chim lo zum lo tu Kawl pawl hmanh nih kan hau per le per lo kha kei hoi na cu Pathian rianṭuan ka si tiah mah tein a va tek sawsawh mi fang ah khin kai ruat i thiriling ka vun lam i ka per ve tikah Kawl zum lo tu mit hmanh i a mit ka rem lo ning ka hmuh tikah thazaang tampi ka la. Pathian minung hna kan pianthar cang hnu ahcun sikan kan ngei i zohdawh taktak i kan um hi a biapi. Kan nun ai dawh lo ahcun passing kan chanh tik hna dawkaw aho hna bei hmanh a sei lo i an kan char duh lo cu ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak ah relnak paruknak ah Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu maw ka fapa Timote, Pathian rian na ṭuan i passing na chanhnak ah na mitthlam ah lothlotu pa na mitthlam ah na cuanter lai i lothlotu pa cu ni a linh zongah khua al zongah ruahchannak he lo a thlo i a caan a phak tikah a lo chung i a voimi vialte a hmang hmasa biktu a si bantukin lothlotu pa na mitthlam ah cuang lai i ruahchannak he bakin Pathian rian hi na ṭuan lai i passing na chan lai i lothlopa nih vawlei car a hua i thlaikho te a phum tikah ruahchannak a ngei rua nih a nenh te lai i a kheu lai i nikhat khat cu ka ei te lai tiah ruahchannak he nilin le khual ah lo a kal bantukin Pathian bia passing na chanhnak ah na mitthlam ah lothlopa hi na cuanter lai i a caan a zat tikah cun na ṭuan man thluachuah vialte Bawipa nih an pek ko lai tiah lothlopa a mitthlam i cuanter ding hi tha a pekmi a pathumnak a si. Pathian rianṭuantu vialte hna Bawipa bia na dirpi i rethei tein thawngṭha passing na chanhnak hi zeitik hmanh ah Pathian nih a philh lo i zohte hmanh a bia a dirpi i Pathian bia karh khawhnak hnga ding caah a thabami paohpaoh hi zohte hmanh Pathian nih an philh lo i na techin na fapar tiang zulhdawi an timh i thluachuah he zulhdawi an timh hi zeitik hmanh ah philh hlah. A bia na dirpinak ah na retheih caan um ko lai. Hawinak in na keng a fah caan um lai. Hawinak in na ning a zah deuh caan zong um lai. Si ko seh, na lung dong hlah. A caan a phak te tikah cun na zun hrimhrim lai i thlarau ram ah thlarau a tuhmi cu Bawipa nih kan tuh ning cio in a kan zunter caah na tuhmi hi zeitik hmanh ah a lak a si lai lo ti hi nan sinah tette khan ka duhmi si. Kan nu ka timi cu kan rak i um ka hin sui hi zetpi hi rak ngei i a rak ka va dah hin kei amah nih keimah cawm ding kha ai rak timh. Khual ka tlawn kar ah hin a sui bawm hi rak on i hin a rak sap zungzal. Kum zeimawzat kan i um tiang ah hin a chunglei thilri ka thei lo i sau deuh kan vun i um cun a sui kha kan pawn, kan zuar, kan zuar, kan zuar lengmang i a donghnak ah cun dihlak in kan zuar i kan nu ka timi cu nangmah nih ṭhi nei oih nakin ngakchia na oih hna hi na fale caah a karh deuh lai ee tiah ka ti. Pathian rian kan ṭuannak ah na re a theihmi le na tha baatmi le na keng a fahmi hi fak ko seh. Ni zong nih in linh ko seh. A caancaan ahcun na ning a zah caan zong um ko seh. A caancaan ahcun hawi na bangh deuh lo caan zong kha um ko seh. A caancaan ahcun mitkuh vuai lo i na um caan zong kha um ko seh. Bawipa nih an philh lo i thluachuah pek caan a theitu Pathian a si. Lothlopa hmanh nih nilin khual lakah vawlei car kha a huah i ai ruahchanmi cu hi leicar ka huahmi hi ruah nih a nunnenh te lai i a kheu te lai i theitlai ka zun te lai tiah ruahchannak he vawlei car lothlopa nih a huah bantukin thawngṭha pa sing na chanhnak ah na lungdong hlah. Bawipa nih thluachuah pek caan an theih ko tiah lothlopa a mitthlam i cuanter ding hi a hmuhsakmi pathumnak a si. A palinak i zohchunh awk a tarpiakmi cu relnak hleinganak a si. Lungsau tein Bawipa rianṭuantu na sinak hi Bawipa nih an khinhmi, Bawipa nih a rianṭuantu si dingah an kawhnak hi tette ṭha tein na piah lai i rianṭuantu zahpi lo zahpi awk um lo tein a bia kha ningcang tein a paingchia thiammi na si lai ee ti. Pathian rian ka ṭuan na ti tikah maw Pathian bia hi nonnok dih in kalter dih in paihter dih lai ci. Bawipa bia na ngeihmi hi a lu kha a lu zawn ah na chiah lai i a pum kha a pum zawn ah na chiah lai i a ke kha a ke zawn ah na chiah lai i Bawipa bia hi na cheu hmal thiam lo a si siah cun Bawipa rianṭuantu tling na si lai lo caah Bawipa bia ningcang tein na cheu hmal thiam khawh nakhnga ding caah Bible ca hi chunzan in na run rel lai i a fawinak in study na tuah lai tiah a ti. Thawngṭha chimtu voi tampi thlarau sual kan phawt tawn hi thlarau a hmai ka khap lo taktak i tuzan cu thlarau ai phuang lo kan ti i kan um tawnmi hi thlarau kan ngeihmi hi phuan a duh zungzaltu thlarau a si. Kan chungah ummi thlarau nih hin zeitik hmanh ah biathli phuan a duh lo caan zeitik hmanh a um lo. A caan a rem zongah a rem lo zongah biaphuan a duhtu si. Sinain zei ruangah dah Pathian bia kan chim khawh tawn lo te cun kanmah lei in Bible carelnak le thlacamnak inn lei ah kan dai a thlan caah pulpit cungah thlarau nih phuang te seh kan ti i a bia a chuah ti lo tikah kanmah sual i phuh loin thlarau tu sual kan phawt hi thlarau a hmai ka khap lo taktak si. Pathian minung hna, Bawipa rianṭuantu kan si ahcun hi Bible ca hi ningcang tein a cheu thiammi kan si hi a biapi taktak. Delhi ah ka kal i inn pakhat ah ka lut i cu ahcun cabuai cungah kuang pakhat te an hun. Kuang pakhat te an hun i cu kuang cu puan rang tein an khuh. Zei, zei puan rang le kuang de si ka ti hna i biakam kuang si an ka ti. Oh, ziah zei, zei biakam kuang dah Delhi ah cun a um ka ti. Kuang tein tuah i cu kuang te cu puan rang tein khuh i khaan dang te ah khan an chiah. Thlan cam tikah cu kuang hram te cun thlan cam. Zei kha dan lak te cun biakam hlun i biakam kuang timi kha Delhi ah cun an i ser ve i ihnak khaan tein che puan rang tein khuh. Zeidah an hngalh lomi si tiah cun Pathian bia kha ningcang tein an cheu thiam lo caah dei-au cangmi biakam hlun biakam kuang nihin ah kan hman awk a si ti lomi kha Bible ca ningcang tein an cheu hman thiam lo caah Genesis i rak ummi le Exodus i ummi pawl kha nihin le tuai in an ihnak khaan an i chiah rihnak le an lung an i hmuihnak a ruang cu a hmaanmi ah si loin Bawipa bia kha ningcang tein an cheu thiam lo caah cu kuang te puanrang an khuhnak nih an di a riamhter hna. Kuang hram te ah cun thla an cam. Pathian bia na theih lo ahcun a si lo le si lo hi na tuah lai, a si lo le si lo na tuahnak ah nai lunghmuih ngai ngai lai nain nang i nai lunghmuihnak kha nangmah lunghmuih sawsawh si lai, pakpalo lawng te si lai. Pathian minung hna, Bible ca hi na cheu thiam lo si ahcun, a lu kha a lu zawn in na chia i a pum kha a pum zawn in na chia lo ahcun, na Bible kalpi ning ai nin can lo si ahcun, nangmah diriamhnak hi Bawipa diriamhnak a si lai lo ti hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna a si. Kalaram ah pastor kum ruk ka ṭuannak i a donghnak bik pastor ka ṭuannak hi keimah lawng ka si lo i kalapa he pastor kan ṭuan i mizaw inn kan kal poah ah hin zeitin dah thlacam tiah cun hraite ai put. Khoi hraite vun ka peu ti ti te an pek i hraite chung kan ti a tlen i Stotaram, stotaram, stotaram ati. Stotaram ti cu praise the Lord, praise the Lord ti khi si. Anmah kala hon stotaram, stotaram ati. Hrai te kha hu i thla vun cam i thla cam di khan hrai chung te ti kha a kut in a vun pur i Jesus, Hallelujah, Jesus te vun ti. Mizaw kha a thek hna i Stotaram karta we van ti. Cucu kala holh si bia than sa ko. Praise the Lord ti kha si. Ka chim duhmi cu hrai te ai lak i a thaw kha a vun ti tikah khan kha kha zei si ti cun mizaw kha a hnabei a sei tuk i makha pastor pa kalnak khan mizaw nu te nih cun hallelujah stotaram karta we tiah ti an tuahmi kha a lo ngaimi a lo nan zei. Ka chim duhmi cu ti thek kha ka chim duhmi. A inn vialte kha ti a thek piak i Jesuh min in khuachia ṭhawl dih tiah ti cun a thek i a ti thek kha zeihmanh a saimi um lo. Khuachia kha ti thek khan khuachia hi ṭhawl khawh a si hrim lo. Zeiruang dah kha pastor pa nih khan hrai te kha lak i ti te kha thla cam i ti a thek tiah cun Bible ca kha ningcang tein a cheu thiam lo caah Biakam Hlun i tlangbawi pawl nih lungtlap cung i sathi voi sui an thekmi kha kai cawn ve ti kha si ti kha i lak i an in a thek piak kha si. Mizaw cu an lung an i hmuih tuk nain kha lunghmuihnak kha lunghmuih in a dongmi si. Pathian minung hna, Bible ca hi kan cheu thiam lo a si siah cun ningcang lo in na kal lai i nangmah kha cu nai lunghmuih ngai lai nain nai lunghmuihnak kha nai lunghmuihnak in a dong lai i Bawipa a di a riam ve sual lai lo. Bible hi a cheu hmal kan thiam a biapi ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. A panganak i a donghnak bik i a pa Paul nih a fapa Timote bia cahmi cu relnak pakulnak ah a si. Maw ka fapa, inn nganpi chungah um tampi an um i cu um cu sui sermi um an um, ngun i sermi um an um, tlak in thing in sermi um an si hna i sihmanhsehlaw a bawipa nih hman a duhmi cu um thiang lawnglawng kha Bawipa nih hman a duhmi a si. Cucaah thawngṭha pa sing na chanhnak ah hin na nun a thian lo le na nun ai dawh lo ahcun pa sing na chanhmi hna hi an in lak duh lai lo caah thawngṭha pa sing na chanhnak ah hin zei he dah nai lo lai cun um thiang bak he nai lo lai i tak um na si kha poi lo, thing um na si zong a poi lo, sihmanhsehlaw a biapi mi cu a bawipa nih hman a duhmi um kheng cu sui um a si lo i thir um zong si lo, dar um zong si lo i um thiang paohpaoh hi a bawipa nih hman a duhmi um a si bantukin thawngṭha pa sing na chanhnak ah um thiang bantukin na nun a thian a hau ee. Voikhat cu UNDP pawl, Mirang pawl Lai khuate ah an rak tlung i lingmaw an pek hna i lingmaw an pek ti tikah maw Thlantlang Farawn ah ruat lai u cih. Laitlang ah lingmaw a umnak tampi um Farawn lawng ah lingmaw um lo. Hakha peng zong ah lingmaw tampi eh lingmaw kong ka chim tikah Farawn si lai tiah rak khan hmaan duh hlah na re thei. Khua pakhat ah Mirang pawl an kal i khuate pawl nih cun lingmaw an pek hna i lingmaw kha a pum i pek ko lo khan an khe i a zor tete khan an chia i an pek hna. Mirang nih cun lingmaw cu duh tuk ve hna. Laitlang lingmaw le a thlum kha na vun hngalh lai ka ti, a thlum taktak i an vun hun nain Mirang pawl nih lingmaw ei an duh tuk nain Laimi khan zoh hna, an pokhlet an zoh, an dum an zoh, an zun inn kha biskut lang tang i cawhmi si kha an zoh, ti um lo le kan i fim tawl ning vialte kha Mirang ca cun ṭhusan ve ti hlah kaw an kut kha an bochan ti hna lo i kheh lo um maw, kheh lo um maw tiah an vun hal hna. Oh, um um an ti, kheh lo pi khan an pek hna. An khua pawl an i ceihmi cu, oh, Mirang cu khehpiak an duh lo, Mirang cu khehpiak an duh lo an ti. Mirang nih lingmaw khehpiak an duh lo khi si loin Mirang nih an kut an bochan hna lo caah khan an kheh ciami an ei lonak a ruang a si. Thawngṭha pa sin kan chanhnak ah hin kan kut a thur tuk le kan nun a thian lo ahcun mi hnabei a sei lo. Keimah nun hmanh a thianter kho lotu a bia le thawngṭha, keimah nun hmanh a thleng kho lotu thawngṭha bia cu ka hei chan tik hna zeitindah an lak duh lai e? Keimah nun kha ka thlen tak hmasa hau. Keimah nun kha thawngṭha bia nih a ka thenh dih hnu ah pei kan nun an zoh nakin ka hei chanh tik hna mi hnabei a sei lai i thawngṭha pa sing ka chanhmi hna cu an co lai cu ti hi tuzan ah thawngṭha pa sing kan chanhnak ah a biapi bakmi cu kan nun hi a thian le zoh dawh tein kan um hi a biapi taktakmi a si. Nina thawngṭha chimtu tampi kan kong nan kan theih i vanchiat ngaingai si, thla fakpi in kan campiak u. Thawngṭha chimtu pa pakhat kan inn ah thawngṭha chim kan rak sawm i kan inn i caan a hman dih hnu khan cawbuk ah va kal i zarh hnihnak ah khan a va mawng rua. A hmai zarh ah kan i tong i zeitin deh si siapa a mawng an in timi cu ka ti ah kai phiat cang i atu cu ka cabuai cung i an thor ti hang sen an hun hmanh ah hin ka lung ṭha ti lo tiah a ti. Zu a ngol tuknak ah hin an thor ti hang sen ka hmuh hmanh ah hin ka siarem ti lo a ti. Thawngṭha chimtu kong ceih awk i kan um hi a poi taktak. Paul nih Rom khua tete a khanmi cu nan ṭhatnak kha maw mi nih ṭhat lonak in an in ceihphai lo hna nak hnga ding caah nan nun i dawh bak selaw mi vialte he rem tein um law thangchiat awk um lo tein nan nun um ko seh tiah Paul nih Rom khua tha a pek hna bantukin piangthar vialte hna na ngeihmi thawngṭha hi midang sinah passing na chan tik hna ah na nun a thian lo le dawh tein na um lo ahcun kan hei chanhmi hna hi an rak kan cohlan piak duh lo ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si. Paul nih a thih lai te a fapa bia cah takmi cu ka fapa, Pathian rian na ṭuannak ah hin na thiamnak ah na ke run ṭhum hlah. Na thilti khawhnak ah na ke ṭhumh loin Jesuh Khrih i a ummi Bawipa vel ah na ke na run chiah lai a ti i Pathian rianṭuannak i foundation kha pakhatnak ah chimh. A pahnihnak ah chimhmi cu ka fapa Timote, Pathian rian ka ṭuan ti cu a zei khi si lo i thawngṭha kan kenmi midang hei phawt zamh kha thawngṭha rian ministry ti cu a si tiah a pahnihnak ah chimh. Thawngṭha chimtu na si caah na zia ai dawh bak a hau i na mitthlam ah ralkap cuang seh, na mitthlam ah tlik ai zuammi sikan a ngei bakmi cuang seh, na mitthlam ah ruahchannak he lo a thlomi pa cuang seh. A palinak ah na mitthlam ah hin zungthiam pa a lohtama pa nih ningcang tein a hriamnam a thleidan khawh bantukin kan caah hriamnam a simi Bawipa bia hi ningcang tein na thleidan thiam a hau i a donghnak bik ah a Bawipa nih hman a duhmi um thiang bantukin na nun a thian lo ahcun thawngṭha passing na chanhnak ah na hlawh a tling lai lo tiah nun kong he thazaang a pekmi hi piangthar vialte kan dihlak caah san a tlaimi si. Thawngṭha passing chanhnak rian kan ṭuannak ah kan nun hi a thian i a bia in nifate kholh le ṭawl in kan um i a sunpar le ngannak langhter in thawngṭha passing kan chanh khawh nakhnga a bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.